Arekkán hotá. Yá ki añáráre etodin fonto process, zibá repatriation hoiyóre project asé, ibár mazé ham goríbolla etodin to process goittí, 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 aijja finally aiyóre ki goijjé? Processing ibá kessú sola lagiyé, age lagiyé. Kintu sola lagiyé de eçé, yá ki Bormar sorkaror image ziyán foñsi giyé de asé, ziyán niki gonda óiye de asé, yián ar Bormar military sorkaror ziyán image foñsi giyé de international mazé asé, yián kinore ki saf goríbolla buli hoiyóre ki gorédde? Mane ítara añáráre eçé repatriation goríbolla kucíc gorédde. Yá ki kessú oinno bairar zendilla niki as a like hoi faribá onora China. Chinar ki kessú ki asé? Rule asé, main rule. Yián onora zodi honikka bái hoi faro de, tóile please comment box or mazé ki goríba, zankari diba, hoi faribá. Oboicco onor ki yián. Tarfor yá baade arekkán hotá. Agor China zodi ore main rule kéladde óile eçé bútore, main rule zodi China kéladde óile, kiyólla kéladde? Example. Yián ekkán sual óde óde. Toi ar Bormar military zibá sorkar asé, zibá military asé, ítara kiyá ki Chinar zin hotá ókkol asé, zin Chinar advice, zin China mane advice ókkol der, zin niki Chinar hotá loi solodde military ibá, yiáno ki one báfo endilla? Of course, añí báfi de óilde, China hóde yián ekkán óilde most of the population ola mane economy dec, ar most of the population beci mane powerful decor bútore óilde bekkúne ek nombor two, one, two mazé gonadde ehón endilla ekkán. Óite fare de ki muúmor 1 bosór 2 bosóror mazé China hóde yián nombor one powerful decor mazé ki óibo, gonat golibo. Tólla bori ore, añár to mostly ore hotá hoibar, ei hotá yián tulonor mohsus ódde óile, eçé main role kéladde óile China ye. Kiyólla yián hoile, ziyán añárar ekkán Arkan state asé, onora bekkúne hoi faro, hoddúr kimti de yián. Agor yiánor mazé zodi ore gom gom project ókkolor mazé zodi gom gom maincé zodi gom gom añára zodi invest gorí faijjí de yián hoile, añárar yián ekkán beci ekkán barik ekkán kessú cis nehelai faribo Arkanor bútottu, onora yián bekkúne beci zano. Hondilla cúna de Arkan yián hoide añára, yá yó cúna de Arkan de yián sóiyi hotá. No buzó? Tólla bori ore añáráre ibá repatriation or gorónor main point óilde China. Main role kéladde óile China ye. Kiyólla yián hoile Bormar sorkaror zibá military sorkar asé, ibár kessú ki ói giyé, image international mazé foñsi giyé goi. Ei repatriation yiánore gorí ore Rohingyare ki goijjé, wapes loi giyé hoiyóre ki goríbolla bori, image ore yó clear goríbolla dua. Ar Chinaró añáráre refugee camp inot rakí ore Chinar ziyán ekkán policy asé, policy yiánore zin hodún ítara project ókkol banaibolla bori hoiyóre, zehetu niki 2012, zehetu niki eçé ekkán Bormar uggwá siyol kañça ar GN hoiyóre uggwá ham goríbolla uggwá ki accíl, project accíl, zendilla niki añárar Bormar zin emerald asé, ekka hodún ki diyé ítara gíra diyé. Te gíra diyé de yar bout age lóti ore ki China Bormare ei Arkanor mazé ki goijjé, invest gora cúru gorí diyé. Zendilla niki onora Bormar sorkar ei rasta gín dekí faribá Mondur. Bekkúnor mazé ki diya? Dhalai, dhalai, cement loi ore ki goijjé de, noóile oinno decor rasta endilla no. No buzó? Tólla bori ore China ye in ki goijjé de, invest gorér. Chinar invest gorér de ino Bormar no zaibolla bori hoiyóre, Bormar sorkaror ki yó image ó bála óibolla bori hoiyóre, añáráre repatriation ibá uggwá big planning gorér de, sirif refugee camp or mazé añáráre ek side or mazé rakí diyóre, añárar zin bam side asé, zin niki ore main main zaga, mura, zin niki guda, gari zin asé, inor mazé etarar project ore ki gorí fare, solai táki fare, solai fare fán. Añára zodi ore refugee camp inot zai táki de yián hoile mottor noni manúic duniyar maincór focus tákibo de sirif refugee camp or mazé. Kintu bair mikká hono añára ki no goijjum, eddur sai no faijjum. Etolla bori ore añáráre ek side gorí ore, yián óilde zekkán Chinar planning ki goríbolla saádde añáráre hótom goríbolla. Añárar nostore, añáráre hótom goríbolla. Etolla bori ore, onora ki báfo inor mazé? Onora please comment or mazé hoi faribá. Te hotá inor mazé, video ibár mazé hotá in honor mohsus óilde sirif ekkán de ki, añárar zin Rohingya youth ókkol así, añára zodi endilla hotá inor mazé zodi ore báfi ore zodi añárar knowledge ore no barai de óile, muúntu zai ore añára yó ki ói zaiyum boi, zin añárar yar agor hotá hoi hoi accíl, etarar nan boniyum. Tólla bori bekkúnottú ekkán request de ki, onora hár ekkán cisor mazé Rohingyar zin youth generation ókkol asé, etarare muúntu diyóre, onora fisóttu tákiyóre, añárar generation ibáre zodi kessú zodi age loi zai soódde óile, kessú changes aibó fán lager. Ór na, añáttu to acá adda ki ói giyé, bilkul nai, hono ekkán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.